Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă Kristô Khua tui ơi Yôhan. Lơm ganh nao, Yêsu Khua ƀuh sa čô bum mơ̆ng tơkeng. Laih anŭn Yêsu Khua pơčuh pơ lŏn ngă hlŭ hăng ia mơbah, hăng pĭt ƀơi mơta pô bum. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Nao bĕ rao amăng ia tơnao Silôam, či laĭ Pô Pơđar Nao. Ñu nao pĕč ƀô̆ mơta hăng glaĭ ƀuh laih. Ƀing pô sang iâu gah tŭm phung juăt ƀuh nao hlâo. Yua kơ ñu sa čô pô tăk tan laĭ: Ƀu djơ̆ pô dŏ ber tăk tan anŭn ôh hă? Đa laĭ: Ñu pô yơh. Pô pơkŏn laĭ: Ƀu djơ̆ ôh, samơ̆ čô hrup hăng ñu. Bơ ñu laĭ: Kâo yơh lah. Gơñu ba pô bum laih hlâo kơ ƀing Pơčơlah. Yêsu Khua pơjing lu hăng blang mơta ñu djơ̆ hrơi Sabat. Ƀing Pơčơlah tơña ñu dơ̆ng: Hiư̆m ñu tui ƀuh? Ñu laĭ kơ gơñu: Pô anŭn pioh lu ƀơi mơta kâo, laĭ kâo rao kâo ƀuh. Amăng khul Pơčơlah đa laĭ: Pô anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng Khua Yang Adai ôh, yua kơ ñu ƀu djă ôh hrơi Sabat. Ƀing pô pơkŏn laĭ: Hiư̆m sa čô pô soh sat tui ngă tŭm tơlơi pơƀuh anŭn? Hăng hmâo tơlơi pơklah tơdruă gơñu. Gơñu laĭ dơ̆ng kơ pô bum: Bơ ih, hiư̆m ih laĭ ƀuh tơhơnal kơ pô anŭn? Kơ bruă pô anŭn brơi blang mơta ih? Ñu laĭ glaĭ: Sa čô pô ba hiăp Adai. Gơñu laĭ glaĭ hăng hiăp gơñu: Abih pô ŏng tơkeng amăng tơlơi soh sat, hăng ŏng ƀu pơtô ƀing gơmơi. Hăng gơñu pơđuaĭ gơñu pơ gah rơngiao. Yêsu Khua hmư̆ hing gơñu pơđuaĭ laih pô anŭn pơ gah rơngiao, bưp ñu, Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ih đaŏ gưt mơ̆ kơ Pô Ană Mơnuih? Ñu laĭ glaĭ: Ơ Khua, hlơi ñu pơrơđah mơ̆ kâo đaŏ gưt kơ ñu? Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ih ƀuh laih ñu, ñu pô glăk pơhiăp bĭt tôm ih. Ñu laĭ: Ơ Khua, kâo đaŏ gưt. Hăng ñu kơkuh kuai kơ Yêsu Khua. Ơ yă tơmai tơyŏng kiăng khăp. Hiăp Adai tui ơi Yôhan amăng hrơi Khua tal pă amăng bơyan 40 hrơi anai. Brơi glaĭ brơi kơ ƀing ta thâo Yêsu Khua blang mơta brơi kơ sa čô bum mơ̆ng mơmuai. Ñu dŏ pô bum, ñu tơnap yơh. Ñu tơnap amăng tơlơi hơdip ñu. Ñu ƀu hmâo mơta kiăng kơ ƀuh ôh. Samơ̆ kơnang mơ̆ng pran jua đaŏ gưt, ñu đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Mơ̆ng bruă Yêsu Khua pơblang mơta brơi kơ ñu. Hăng ta thâo lơ̆m Yêsu Khua pơblang mơta brơi kơ ñu, mơ̆ng pô bum truh kơ ƀuh djŏp mơta ră mơnơ̆ng. Hmâo tơlơi pơgăl mơ̆n. Hmâo tơlơi gun găn mơ̆n. Hmâo tơlơi tơnap mơ̆n. Nŏ ƀing pô sang iâu gah tơña nao rai: Hiư̆m ih blang mơta? Hlơi pơkra brơi, pơsuaih brơi kơ ih? Hăng gơñu dŏ pran jua kông kư yŏng yư mơ̆n. Hăng ƀing Pơčơlah tui kŏ klô tơngia ñu. Djŏp tơlơi soh sat, tơnap tap ană mơnuih, ruă nuă mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu. Hăng ñu hmâo mơta mơ̆n samơ̆ ñu ƀu ƀuh ôh. Yua kơ Yêsu Khua pơsuaih blang mơta sa pô bum amăng hrơi Sabat. Anŭn yơh gơñu đa laĭ hiư̆m pô ƀu tui bruă Khua Yang Adai pơtă jing mơ̆ng Khua Yang Adai. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu hmâo tơlơi pơgăl. Hăng ơ yă tơmai tơyŏng kiăng khăp. Sa tơlơi samơ̆ ta lăng hiư̆m pă, ta ƀuh hiư̆m pă. Yêsu Khua pơblang brơi kơ sa čô ƀu bum ƀu ƀuh gơ̆t gơ̆t, truh kơ sa čô hmâo pran jua đaŏ gưt. Samơ̆ ƀing ƀu hmâo mơta ƀu đaŏ gưt, ƀu tui Khua Yang Adai ôh, hăng gơñu hmâo tơlơi pơklah mơ̆n. Anŭn yơh Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ƀu pơčơlah, ƀing ƀu ngă ang, ƀing ƀu ƀu thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Laĭ gih bum, gih ƀu hmâo soh ôh, samơ̆ ră anai gih laĭ gơmơi ƀuh, tơlơi soh sat gih ăt dŏ. Ơ yă tơmai tơyŏng kiăng khăp. Khua Yang Adai lăng hăng mơta phara. Amăng tơlơi pơđŏk tal sa, amăng hră Samuel ră brơi kơ ƀing ta. Hră Êzêkiel ră brơi kơ ƀing ta. Khua Yang Adai pơđar Samuel truh pơ sang Yêsê kiăng kơ bĭt ia jâo brơi kơ sa čô amăng păn čô ană ñu. Ƀuh ƀu ană kơčua ayŏng tha hiam biă mă. Samuel laĭ ƀu anai yơh. Samơ̆ Khua Yang Adai laĭ ƀu yơh ôh. Truh kơ năm čô, tơjuh čô tui anŭn. Truh kơ hrơi tuč rơnuč. Ƀu hmâo mơta. Ƀu tui Khua Yang Adai kiăng. Khua Yang Adai pơđar Samuel nao bĕ, hăng bĭt ia jâo brơi kơ ñu bĕ. Ơ yă tơmai tơyŏng kiăng khăp. Amăng bơyan kơ hơmăn anai, hrơi Khua tal klâo amăng thun, amăng bơyan 40 hrơi, Yêsu Khua pơrơđah brơi kơ gơñu jin ia pơhơdip truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Hăng hrơi anai, amăng bruă Yêsu Khua pơsuaih pơblang mơta brơi kơ sa ƀu bum, brơi kơ ƀing ta thâo ñu jing bơngač. Kiăng kơ amăng bơyan 40 hrơi anai, abih bang ƀing ta đuaĭ rai hăng Khua Yang Adai, rơkâo ñu brơi kơ mơta, brơi kơ ƀing ta. Hăng ta thâo lơ̆m Yêsu Khua pơblang mơta brơi kơ ñu, mơ̆ng ƀu bum truh kơ ƀuh djŏp mơta ră mơnong. Hmâo tơlơi pơgăl mơ̆n, hmâo tơlơi gun găn mơ̆n, hmâo tơlơi tơnap mơ̆n. Ƀing ƀu sang iâu gah, tơña nao rai. Hiư̆m ih pơblang mơta? Hlơi pơkra brơi kơ, pơsuaih brơi kơ ih? Hăng gơñu tŭ pran jua kông tui yŏng ñu mơ̆n. Hăng ƀing pơčơlah, tui gŏ glô tơngia ñu. Djŏp tơlơi soh sat, tơnap tap ană mơnuih, bruă nuă. Mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu. Hăng ñu hmâo mơta wơ̆t samơ̆ yua kơ Yêsu Khua pơsuaih pơblang mơta sa ƀu bum amăng hrơi Sabat. Anŭn yơh gơñu đa laĭ hiư̆m ƀu tui bruă Khua Yang Adai pơtă jing mơ̆ng Khua Yang Adai. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu hmâo tơlơi pơgăl. Hăng ơ yă tơmai tơyŏng kiăng khăp. Sa tơlơi samơ̆ ta lăng hiư̆m pă, ta ƀuh hiư̆m pă. Yêsu Khua pơblang brơi kơ sa čô ƀu bum ƀu ƀuh gơ̆t gơ̆t, truh kơ sa čô hmâo pran jua đaŏ. Samơ̆ ƀing ƀu hmâo mơta ƀu đaŏ gưt, ƀu tui Khua Yang Adai ôh. Hăng gơñu hmâo tơlơi pơklah mơ̆n. Anŭn yơh Yêsu Khua laĭ kơ ƀing ƀu pơčơlah, ƀing ƀu ngă ang, ƀing ƀu ƀu thâo wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Laĭ gih bum, gih ƀu hmâo soh ôh. Samơ̆ ră anai gih laĭ gơmơi ƀuh, tơlơi soh sat gih ăt dŏ. Ơ yă tơmai tơyŏng kiăng khăp. Khua Yang Adai lăng hăng mơta phara. Amăng tơlơi pơđŏk tal sa, amăng hră Samuel ră brơi kơ ƀing ta. Hră Êzêkiel ră brơi kơ ƀing ta. Khua Yang Adai pơđar Samuel pơ sang Yêsê kiăng kơ bĭt ia jâo brơi kơ sa čô amăng păn čô ană ñu. Ƀu ƀu ană kơčua ayŏng tha hiam biă mă. Samuel laĭ ƀô̆ anai yơh, samơ̆ Khua Yang Adai laĭ: Lu kơ năm čô, tơjuh čô phung mơnuih, lu kơ hrơi tuč mơnuih, ƀu hmâo mơta, ƀu tui Khua Yang Adai kiăng, Khua Yang Adai pơđar Samuel, nao bĕ, amĭ kơčŏk brơi kơ ñu bĕ. Ơ yă tơmai tơyŏng kiăng khăp, amăng bơyan kơ tơman anai, hrơi Khua tal klâo amăng thun, amăng bơyan pă hrơi, Yêsu Khua pơrơđah brơi kơ gơñu jing ia, kơ pơhơdip ñu kơ tơlơi hơdip pơblang. Hăng hrơi anai, amăng bruă Yêsu Khua pơsuaih pơblang mơta brơi kơ sa ƀô̆ bum, brơi kơ ƀing ta thâo ñu jing bơngač. Kiăng kơ amăng bơyan pă hrơi anai, abih bang ƀing ta rai hăng Khua Yang Adai, rơkâo ñu brơi kơ ƀing ta, brơi kơ ƀing ta ƀu tŭm bruă prŏng rin ñu ƀu brơi kơ ƀing ta. Ƀu Khua Yang Adai rơđah hloh amăng tơlơi hơdip ta ƀô̆, hăng ƀu tơmai tơyŏng, hăng amăng pran jua angat, anăm brơi kơ tơlơi pơmĭn hăng tŭm tơlơi gir, tŭm tơlơi djă yôm lŏm phen amăng tơlơi hơdip ta, lăng Khua Yang Adai, hăng lăng tơmai tơyŏng ƀing ta. Kiăng đĭ pơ pĭ phrâo pran jua.